un o fy hoff olygfa a chystadleuaeth ynghylch y defaid, Pencampwriaeth Grŵp o Dri Rhyngfrid. Mae tua 100 o wahanol grwpiau yn y cylch a phob un wedi cael eu paratoi yn ofalus ac yn edrych yn arbennig. A dwi'n ffodus i cael 2 fers yn edrych yn arbennig hefyd. Angharad Thomas o Tŷ Coch Dyslwyn, croeso ato ni. Diolch. A hefyd Caryl Hughes, Tŷ Hwnt i'r Afon, Llanarmon Dyffryn Ceiriog. Nawr Caryl, fel cadwryddus Cymdeithas Defaid Cymru, ti siŵr o fod yn brawd iawn o weld y safon sydd yn y cylch ar hyn o bryd? Ond fel ti dweud, mae'n dros 100 bod yn y ring mae bore yma, ac mae o'n wych. Mae pob un yn Pencampwr ar ei fryd, a mae grŵp o 3, dyr at ei gilydd wedyn. A maen nhw'n wych, dyn nhw, maen nhw'n wych. Mae pob un wedi bod yn twtio a peintio a wneud bob fath o trimio i gael yn barod, a maen nhw'n, pob un, i chwarae teg i bob un, maen nhw'n edrych yn pen i gamp. Angharad, ti wedi bod yn fysi gyda Clwb Ffermwyr Ifanc trwy gydol yr wythnos. Ti wedi cael cyfle i weld y defaid o gwbl? Dim mas yn y cylch ei hunan, ond mae jyst gweld y safon sy'n ma a yn wedig lenni, gant a dim ond stoc o Gymru sy'n ma. Mae wir yn dangos y safon sy'n i gael o fewn y diadell Gymreig. Ti wedi bod yn arddangos digon yn y gorffennol, y textiles yn benna, fi'n credu, ynddo fe? Yeah. A oedd Caryl yn sôn fyna am y triciau bach mae pobl yn gwneud, y lliwiau gwahanol, y trimio gwahanol. Beth yw'r triciau bach mae pobl yn gwneud? A beth yw'r gwahaniaeth? Sut wahaniaeth mae fe'n gwneud? Ie, mae fel i chi'n paratoi yn amlwg yn gallu newid yr ynni fel yn gyfan gwbl, a mae ydych chi rai sy'n gallu gwneud ynni fel gwael i edrych fel y peth gorau i gael mas na, ond mae'n edmygedd mawr i lot o nhw. Ni'n gallu gweld y syffoc nawr yn dyn ni, a mae'r lliw y syffoc sy'n rhai ar y dde nawr. Mae'r lliw y syffoc yn amlwg yn dweud, mae'r pen yn ddi, yr coesau yn ddi, a maen nhw wedi lliwio'r glân, a mae'n goleion o rwyfaint yn dweud. Yndi, a beth sy'n mynd i'w wali, denu llygad. Mae'n denu llygad hwnna ar blwyd y meifo, mae'n mynd i'r ring, mae lot o gwyn, ond mae heina wedyn yn denu llygad a'r pen y dyn a'n siarp dyn nhw ar top, a'r cefn yn hollol sgwar hefyd, maen nhw'n wych. A mae fe'n holl bwysig, achos mae'r beirniad yna yn goffo mynd o amgylch 100 o wahanol grwpiau, ac erbyn diwedd, mae Ben siŵr o fod yn troi. A mae'r pethau bach mae jyst yn ddigon weithiau i gweud, look at me! Ynddo fe? A mae gen pob bryd i'r rhinweddau gwahanol fyd, does? Mae pob beth, di pob bryd ddim yn cael nid y peintio a'r trimio yn galed iawn. A wedyn, hynna sy'n cael wneud, mae'n gorfod wneud siŵr bod yn wneud y job yn iawn dyn nhw. Ydy greu, a mae'n greu gwahaniaeth aruthrol. A bryd diddorol iawn nawr, y swodples. Maen nhw'n hyfryd yn dyn nhw. Maen nhw'n debyg iawn i'r balwen, ond tipyn yn fwy o faint. Mae dach chi'r gwyneb di, yr hanner cynffon wen, a'r 4 goes wen. Maen nhw'n hyfryd yn dyn nhw? O, maen nhw'n liffro ddafad cryd ydyn nhw. Maen nhw'n dal dyn nhw. Dwi'n meddwl syna. Maen nhw'n debyg bach iawn i ceffylau bach dyn nhw i fi, na gynneth dyn nhw yn defed, ond neffle maen nhw'n heina'n 3 gwych. Maen nhw'n sefyll yn sgwar o'i gilydd, a maen nhw'n debyg i uchder. Ni'n uchder fyd dyn nhw. Oedden ni, bod tipyn o ben tos gyda'r beirniad yng Ngharad, Mr Gwyn Davies, Cai Betran a Berhonddi. Fi'n credu mae lot o waith o flanau, mynd trwydda'r safon mae i gyd, ond bydd e'n diddorol i weld fel eithau nawr gyda'r grwpiau. Ond o fach i ddyn cystadleol Tŷ Hwnt, mae wastad yn cystadlu'n frwd yn y sioe. Fe enillodd a'i fab Chris, Pencampwriaeth y Ffair Ia, nôl 2 flynedd yn ôl gyda'r texel glas, a oedden nhw'n torri'n tir newydd, y tro cyntaf i'r texel glas i giro yn y Ffair Ia, fynd o fe? Ie, mae'r stoc maen nhw wastad yn troi mas, wastad yn edrych ar ei gorau, a jyst yn credit i nhw fel teulu hefyd. A mae fe hefyd yn hoff iawn o plygu perthi, a mae fe'n cystadlu yn hynny fyd. A mae fe mor drylwr. Popeth mae fe'n gwneud, mae fe'n gwneud a safon. A fi siŵr fe fydd e'n gwneud yr un safon fan hyn heddi nawr wrth feirniadu. Ond tamed i aros pryd yng nghystadleuaeth Pencampwriaeth Grŵp o Dri Rhyngfrid, ac fyddewn ni nôl i weld pwy fydd Mr Gwyn Davies, Cai Betran a Berhonddi yn gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach mlaen. Defaid a Pencampwriaeth Grŵp o Dri Rhyngfrid nawr te, Angharad Thomas o Sir Gar a Caryl Hughes. Mae'r beirniad wedi tynnu rhestr fer o 6 yn y cylch sydd heb i grydydu, a wedyn rhestr fer o 6 hefyd yn y cylch sydd wedi grydydu. Be ti'n meddwl o'r rhestr fer fan hyn nawr, Caryl? Dwi'n licio fel. Mae'r Cerrys allan eto, a dwi'n feit falch i weld bod yna defaid Cymreig wedi cyrraedd. Mae da ni Penrith Biwla. Penrith Biwla. Maen nhw'n debyg. Maen nhw'n debyg iawn. Sori, a dyn defaid Cymreig yn pen, dwi'n licio gweld bod y defaid Cymreig wedi cyrraedd. Edrych ar defaid i hwnna, mae'r cyrn yn fawr ar yr hwrdd yna, dwi? Ydy.
Na, chwarae teg, ie. Mae dan ni'r Ryland Lliw, y South Down, y Clun Forest, yr Penrith Bywla, Penrith Brynig Cymru a'r Defaid Dion Cymreig. A mae'r restr fer arall nawr yng Ngharad? Ie, mae'n digwydd yn gloi, ond mae'r Defaid Dion mlaen, maen nhw'n sefyll mas. Neis, ond ie, mae'r 3 grŵp yn 3 grŵp safonol iawn. A mae wedi tynnu rai lleia ymlaen, sydd, chymod, yn neis i weld y bridiau cyfandirol yma, cynhenid ni, sori, yn cael y cyfle yn dy fe. Ydy, wastad fel arfer, mae pŵer a'r maint yn dod mewn i fe, ond mae'n neis gweld bod cywirdeb o fewn y bryd yn cael ei ystyried fan hyn. A na, mae fe'n shortlist neis fan hyn nawr. Un peth amdani fe fydd Chris yw'r mab, i fabe. Fe fydd Gwyn Caibetran yn gwneud ei waith yn drylwr iawn, a bydd wedi gwneud yn siŵr bod y sylfaeni'n iawn, a bydd wedi gwneud siŵr bod nhw'n grŵp o dri, yn fydd e, Caryl? A dyna sy'n bwysig, bod y grŵp yna, dydi. Mae'n gwahanol i'r par o beth, mae haen o fod yn grŵp, a wedyn mae haen o fod yn o'r un lle hefyd, ymwneud yn un bridiwr. So ie, mae'n real dangos doniau y fryd wan a'r bridiwr sy'n magu nhw hefyd. Nawr de, mae fe yn y cylch sydd wedi i grydydu nawr. Y Blue Domain, yr Badger Face Texel, y Charolais, y Beltex, y Texel Glas, ac yna ar y pen, y Texel. Mae yna bwer yn y cylch yna, yn dos e? Oes, mae'n mwy o seis, does, na beth gen ni yn y ring arall yma, ond dwi'n edrych ymlaen i gweld beth sy'n ei ddigwydd wan. Mae'r Beltexes bach, smart na does, a mae'r rhai y Badger Faces, mae hynna'n fach hefyd, so wrach reitho dynnu hynna ymlaen eto, dwi'n gwybod. Fe gawn ni weld. Dwi'n meddwl fydd yn rhy hir yn tynnu restr fer nawr yn y cylch sydd wedi grydydu. A mae fe'n eiliad bwysig iawn yn dweud cael y cyfle i feirniadu sioe fel hon, ond mae'n feirniad sy'n heiddi le yng Ngharad. Ydy, yn bendant, mae'n braint i unrhyw beirniad cael ei ofyn, achos yn amlwg mae'r pwyllgor da byw y sioe yn dewis beirniad, so maen nhw'n lot o feddwl dan o'r pobl maen nhw'n holi. Ac yn gyffredinol o ran diwydiant Defaid, Caryl, fel cadeiryddus y gymdeithas, mae wedi bod yn flwyddyn goheriol yn dywi, a falle prysurwyn ddim wedi dala'n cystel, ond yn gwella nawr. Ynddo, dwi'n bod nhw, dyn ni wedi gweld o, mae'n well ond wedi bod, ond diolch yn gorau chwaith eto. Ond mae'n amser reit bregus o flaen i wan efo'r seli Defaid Breed am ei ddod wan efo'r cyfyngiadau dyn ni'n dan efo ar y funud. Y tafo glas. Y tafo glas, a wedyn, gen i weld, beth ydy ddim harri llawer ar y tred hyn i chwaith, ond mae'r wyn ar ei fyny, ac eisiau gobeithio fydda digon o wyn dal fyny efo'r demand. Achos eleni amser wyna, fi'n credu gaethon ni'r tywydd gorau erioed yn dyfai wyna, oedd yr heilwen braf gyda ni, hollol wahanol i llynedd. Reit, mae da ni rhestr fer yn y cylch sydd wedi grydydu yng Ngharad. Ie, y Badger Face, y Charolais a'r Blue Texels mlaen. Mae pŵer ar yr ochr na yn bendant. A dyma ni, yng nghanol y heilwen braf, cylch y Defaid, mae Pencampwriaeth, y grŵp o dri Rhyngfrid, yn ei hanterth. Caryl Hughes o Tu Hwnt i'r Afon, Llanarmond Affriceiriog, a Ngharad Thomas o Dryslwyn. Wel, mae byddai'n cyffroen nawr. Oeddi'n bendant, mae'n mynd trwyddo nhw'n digon gloi a bydd gobeithio canlyniad dy fas yn cyfeir. I atgoffa'r gwylwyr, Caryl, beth sy'n gyda ni gyd? Y Ryland Lliw? Ie, Ryland Lliw, y South Down, dwi'n credu, a wedyn y Defaid Dion Cymreig o ochr yma. Ac yn y cylch arall, mae dan ni'r Texel Glas, y Charolais a'r Badger Face Texel. Wel, lle mae am fynd? Mae dan ni 4 mwy na lai yn ddi, yn dys e? Oes. A wedyn mae dan ni'r South Down a'r Charolais. Os ydyn dweud, mae dipyn o pŵer. Mae rhai South Down, mae'r Ryland Lliw, mae nhw'n sgwad ar y tu ôl, mae nhw'n trimio fyny neis, a mae nhw'n weld digon o pŵer a sydd ochr yma gen i fyd, felly, gen i weld wan, mae'n amser. A mae'r lliw di yn llachar, yn dweud, mae'n edrych yn gret yn yr heilwen yma, yn dweud? Gyda'r hael fyd, mae'n edrych yn neis, a mae'n dal ar llygad yn wedig, amser mae'r gwneibau wedi cael peth olew fyd. Mae nhw wir yn sefyll mas heddi. Wel, Texel Glas yw un o fridiau'r beirniad wedi ennill Pencampwriaeth Defaid Rhyngfrid gyda ddau oen Texel Glas. Felly, mae'r thema'n parhau yma. Mae'r grŵp o dri o Texel Glas i mas. Mae nhw yn grŵp smart. Mae'r cymeriad na, mae'r pŵer. Bydd e'n diddorol i weld nawr, Eli.
Reit, mae'n cerdded o amgylch nhw nawr yn gweld nhw. Mae'n wahanol trwyn, maen nhw wedi rhoi pennau yr defaid sydd yn y cylch sydd wedi grydydu yn edrych i lawr yn dyn nhw. Sydd yn wahanol i'r arfer weithiau, achos fel arfer mae'n licio gweld eu pennau nhw'n gwynebu lan rhyw yn lle lawr, neu lan yr allt, yma? Lan yr allt, ie. Fyny gwylltio. I fyny'r allt, ie. I fyny'r allt, ie. Ie, ond o'n wrach dyna ffordd mae eisiau sbio i pennau nhw pan mae'n sefyll yn canol, mae'n gallu gweld y ddau ochr, dydy. Felly wrach dyna di o, mae wedi gweld digon o'r cefn wrach, a mae'n troi rownd y hyd ydy ac yn sbio yn nhw, so na, mae'n mynd i ond cwpl o munudau eraill, siŵr. Dwi'n meddwl bod hi'n amser nawr i ofyn i chi'ch dwy i roi eich pen ar y bloc. Dwi wedi dal nôl, dwi wedi bod yn deg nawr, dwi'n teimlo. Lle chi'n meddwl mae am fynd? Dwi'n mynd i ddeud Defaid Texel ond ei pen yma. Y badger face Texel. Face Texel, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i ddeud. Fi'n credu'r Texel glas. O, iawn te. Mae hwn yn mynd i fod yn ddiddorol. Fe gawn ni weld. Un dyn sydd â syniad lle mae am fynd a Gwyn Davies, Cai Betran a Berhonddi yw hwnnw yn mwynhau amser a mae'n lwcus iawn o'r tywydd hefyd yn dweud. Mae'n nôl ymlaen. Ydy, dwi'n meddwl fe fydd ganddo ni ganlyniad ymhen ychydig o funudau nawr. A mae'r Ryland lliw yma yn fryd diddorol, yn dweud. Mae gwlan y mobman yn debyg iawn i'r Southdown, yn dyfe'n amlwg i'r lliw yn wahanol. A mae gwlan ar y coesau, ar y pen. Oes. Ie, ni'n mynd licio cnifio llawer yn nhw, de. Yn mynd i weid, ti yn cnifio, Carel? Fi yn cnifio, ond... Mae'r hynllep pan mae gwlan ar y trad, yn dweud. Mae'n lot o amser i fynd fyny lawr y coesau da, neu siw bod pob dan i dod ffwrdd. Ond ti, maen nhw'n cute, maen nhw'n cute yn nhw. Dyna fideo, maen nhw'n denu, lot o plant yn licio ei bryd Ryland yn nhw. Maen nhw'n cute yn y cae ac efo'i pen teddy bear yn nhw braidd. A maen nhw'n bryd cigog fyd. Wastad o'i llaw arno nhw, maen wastad yn llawn. A mae'r ten yn hyd yn oed yn matcho dyn nhw, yn dweud. Nawr te, mae mewn gyda'r ochr arall nawr, y bryd y rai sydd wedi crydydu. Mae yn rhoi amser teg i bob un yn mynd trwyddo nhw'n fanwl iawn yn dweud nawr. Ydy'n bendant, wel, mae lot o crafu pen yn mynd mlaen wedyn ni a edrych nôl ymlaen ar yr holl brydiau yma. Mae da ni y Charolais nawr yn y canol fyna. Maen nhw wedi ennill y gystadleuaeth hon, 4 allan o'r 12 mlynedd diwetha, felly yn enillwyr poblogaidd iawn. Yndyn, ond mae yna pŵer da yn y dros. Mae nhw'n tri bendigedig dydyn nhw. Mae wedi bod yn sbio nhw dipyn allai weld o'n achos dwi eisiau newid meddwl o'ch o beth dwi'n deud mae'n i gael. Sbio nhw o'n hyd. Y llynedd, y Southdown nath giro, a maen nhw dal yn y restr. Yndyn. Ie. Ond mae fe'n llygadu'r Ryland lliw. Nawr, dyn nhw ddim wedi ennill yn ystod y blynyddoedd diwetha, felly fydd fe'n braf i weld bryd bach gwahanol o bosib yn ennill. Bydd. Yr Defaid mynydd Dion Cymreig wedi ennill nôl yn 2013, deulu Rowlands yn Ynys Môn. A dwi'n gwybod bod nhw'n gwylio'r rhaglen o adre, felly maen nhw siŵr o fod yn clodfori'r Defaid Dion mynydd Cymreig ac yn ymlaen y soffa. tiro nhw mlaen, fel maen nhw'n dweud. Rhaid ni bod y Charolais yn creu bach o cur ben. Mae nawr cadw mynd nôl ato nhw. Y Charolais ar Ryland lliw, bosib, efe? Mae'n anodd darllen i feddwl e, dwi e? Credu fel Carel bydd eisiau newid y penderfyniad. O, dwi'n meddwl bod y penderfyniad yn ei ben yn nawr, dwi'n meddwl. A mae'n cadw ni gyd ar flaenau'n trad, ar flaenau'n sedd. Ie, dwi'n nôl i'r cylch. Mae'n neud. Chi moyn dewis ffefryn mewn fryn hefyd? Credu Ryland lliw, bydd rhaid. Dwi'n mynd i fynd am y canol yn Southdown, dwi'n meddwl. O, rhwng y ddoi yw e, siwyd? Swn i'n dweud. Cofa gwenu. O, mae'r arddangosfer Sio'n crynu'n esgidiau nawr. Wel, am y mateb o'r dorf! Pobl cyffroes iawn yn y dorf!
Hyfryd i weld e. Torri tir newydd yn cael bryd newydd yn ennill y gysadleuaeth hon. A mae'n amlwg yn meddwl gymaint i pawb sy'n rhan o'r bryd hefyd. A'r Sioe yn ennill y gilwobr. Arwen a Jane, mae'na fferm Bryn Gwyn Sir Gar yn ennill y gilwobr, ond ser y Sioe heddi. Fan hyn, yn y grŵp o dri Rhyngfrid yw teulu'r Upernestyn Farm Sir Benfro. Llongyfarchiadau mawr iawn i bob un ohonyn nhw. Llongyfarchiadau, congratulations! Diolch. Chi'n hapus? Iawn. Oedd y dorf yn gefnogol tu hwnt i chi. Pwy oedd yn gweiddi? Who's shouting over there? Just some of the society. It's amazing for the society. Absolutely, yeah. And what's so special about the Coloured Islands? They're Mandy sheep, that's I why. have to have a chat with Mandy. Mandy, massive congratulations, Mandy. Thank you very much. You must be chuffed. Unbelievably so pleased. And it's great for the society as well. Amazing, yeah. Coloured Islands have done brilliantly here. They've been in pulled every time, so really coming on fantastic for the breed. And what's so special about the Royal Welsh show? Oh, it's a Royal Welsh show, isn't it? What more can you say? Biggest sheep show in Europe, I think, isn't it? Or something along those lines. So, yeah, really pleased. What dreams are made of. Congratulations. Absolutely. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Thank you.